O uno na. Maray na banggi po Pilipinas, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, hanggang po kitang 8 o'clock in the evening. Ini po ang special broadcast kan DCGB. Ngunyan pong aldaw, mga tugan Martes, September 7 na. Hoy, bispera ngunyan kan fiesta, mga tugang kan Nuestra Señora de la Forteria. Yan po sa munisipyo Candaraga. Kasabay niya to sa technical department si Ronald Baldo. Sa Facebook Live, yan po dyan si Arvin Laat. Arvin Light. Sa English, Arvin Light. Pwede man na Arvin Liwanag. Laad, salbatana. Maliwanagon, ha? The Light of DCGB, Arvin Laad. Yan, ha? Good afternoon! Hi! Kumusta po kita dyan? Mga kababayan niya to, mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay. Katuwang niya to dyan sa luwasan, Mega Force Patrol. Magapaabot po ng mga informasyon. Kung may mga pagbabago pa po sa tuyang palibot, ha? Kumusta lamang kita dyan? Ang sa tuya tabi na sitwasyon? Medyo paharayo na. Tama ba? Paharayo na mga tugang Arvin na kontakso 5 o'clock sa bagong Pag-asa. May naka-oran no? Nai-record ito. Nai-record sa Pag-asa ng alas 5. Totoo daw ha. Tamabalikan tatabi mga tugang may mga haputing tungkol tabi sa ano yan? Kung hain na po si Kwan, kung hain na si kung hain na po si Senganini, si Julina. Pero kasbago, pig mo monitor ko tabi, muna sa satuya na nailing mga tugang sa satuya tabi na online monitoring sa record, mga tugang kang Pag-asa, si Julina, mga tugang, paharayo na po sa Kwana, paharayo na po mga tugang sa paluluwas, sa Bicol Region. Kaya ang sabi nga ni Melvin Kasabago, alas 7 mga tugang nin Banggi, iba kayo na po ang oras, mga tugang na kuana, para yun na tabi sa Bicol Region. Pero ang dahil po kita basta mga tugang na magtiwala sa ngunyan dahil lang po dahil taaram tabi ang natatada mga tugang na paros, ang natatada tabi na paros, mga tugang na daradara kainin ni kuana, daradara kainin ni ni Julina, hindi po mga tugang sa probinsya Canalbay, asin po ibang parte kan Kabicolan, Kaya yan tabian sa tuya na babantayan. Yan tabian sa tuya na babantayan. Ngunyan mga tugang na mga panahon. Habangan sa tuyang mga pagriba. Nag-iikot tabi dyan. Sa ibabang lugar pa sa Kabicolan, asin probinsya Canalbay. Uy, balong ko daw si Chito na Atibagos. Baka may missed call pa lang sa ko si Chito Kasubago. Chito, amigo. Bossing, maray na hapon ta. May miss call ka palang Kasubago. De ko lang nahiling kung kumusta tabi so sitwasyon dyan sa Masbate. King, sarap pa King, talatoson taka na King. Sarabayo ni si King. Okay, sandali lang po at ilingon ta daw mo na mga tugang ang si Chito Kasubagong Atibagos nasa Masbate, may missed call sa kuya, baka balong ko doon na duwara na si Chico, si Chito, nakakuha na, naka-offline na, naka-offline na mga tugang si Chito na Atibagos, baka dahil nakimaray na signal, hali po dyan sa probinsya kan Masbate, advance happy, oy mo di Salbatana, may birthday tulos, adi, ano yan, tabi totoo lang, tailingon tatabi, mga tugang ang sitwasyon yan, mga tugang sa Pag-asa. Rurad, na-record sa forecast kang Pag-asa Kasabago. Na-record nindo. Dahil man ito na-edit, Dahil man na-edit ito. Nakuhaan. Sige, anyway, totoo tabi, tababalikan tayo yan ng mga
sitwasyonan sa palibot. Pero ang latest ngunyan, mga tugang dyan sa Pag-asa, alas 7, igos indaki every 2 hours, diba? 5, 6, 7. Walat alaton tatabi. Mga tugang na alas 7 po din pagkabanggi. Ang latest na bulletin, mga tugang kan Pag-asa, ngunyan tabi na aldaw na ini. Ano? Kaya gusto ko ta niya to na ano yan? Hilingon ang sitwasyon tabi isa sa tuya na kapalibutan. Okay, sandali lang. Sabi ni, good evening daw. Birthday ngayon ni Mama Mary. Birthday ni Mama Mary, kaya niligtas kita kay Julina. I see. Okay. Tama ka, may point ka po Yung manang ano, mga tugang, birthday mananggad, fiesta, mga tugang sa munisipyo Candaraga. Okay? Sa aga po yan, Our Lady of Fatima, mga tugang an fiesta tabi dyan sa Daraga Albay. Pero padagos kaming magtutugay-gay, mga tugang sa mga pangyari po dyan sa Satuya tabi na kapalibutan. Ngunyan pong aldaw na ini, digdi po sa DCGB. Kumusta unta mo na mga viewers ta dyan? Good afternoon kadakol na palang kayo ni. Christine Trillas Antones. Good afternoon. Maray na banggi po. Si Joel Serio, pa-update po ng Bagyo Sir Hen watching from QC. Joseph Nares, wala po bagyo pero sa Apik, brownout digdi sa Ginubatan. Talaga, maray na hapon tabi. Okay, sandali lang sandali lang po. May kukunon lang ako sa table ko ha. Madali lang po. Dahil magiro dyan. Dahil magiro sandali lang. Sandali lang. Iba na talaga ang kwadade. Iba na talaga ang buhay. Pigahanap ko sa charger. Uni pala nakasaksak sa kataning ko. Uni pala nakasaksak so charger sa sakuyang kataning. Pagyari sa maabaka. Okay? Hi kay Victoria Aringo. Yan, maray na banggi po. Watching from Malate City. City and Malate. Michelle Barcelon. Dahil ko lang sure Con City. Chambaco man sana po ito. Okay? Gilbert Balyaran, mga taga Saudi Arabia daw, from Dammam, Saudi. Good afternoon. G. Brinyoso, watching from Tabaco City. Mark Lozano Liana, maray na hapon po, watching from Gapo Daraga Albay. Rishi Bautista Aguilar. Nati from Fanny, good evening po. Faye Aguilar, good morning po from Palasada, Ligao City. Ramil Ungguda, watching from Lower Binugsakan. Nodilin Vargas, watching po. Thank you, thank you. Alona Castillo, Del Castillo. Antonio Vargas Bitsaida Jr., good evening daw. Happy birthday kay Ma'am Maylin Siwa, ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Daraga, MSWD. Aritad na pala si Kwan, si Kwan na sabi ni Vincent Madriñan. Si Maylin Siwa na pala ng Kwan yan, MSWD. Michelle Barcelon, from Malate City, at saka good afternoon tabi from Marinabanggi. Watching from Germany, Emilia Dalit Badillo. Yan. Good evening. Anong typhoon signal ng Albay? Anong typhoon signal kasabang alas 5? Di ko na monitor ta. Anong kasabang alas 5? Anong typhoon signal giraray? Paghanap mo? O sige daw ha. Ipadangog tapog giraray ha. Pero kasabago po na signal number 2 giraray po ang Albay ipadangog ta giraray ngunyan paghanap ni Ronald sa record. Kasabago good evening po Henry, watching from Dreamland Barangay Taysan.
Watching from Busay, Joe Basalyote, si Chan Piniterse. Yan, palan itong sa Dreamland Taysan. Fines Brotamante. I always watch your program. Keep informing us about weather today. Fines Brotamonte. Thank you po. Ha? Watching from Saudi, Abi Pabilinas, Palicio Pearl. Scherer. Yan. Maray na bang kitabi, Sir Henry. Watching here from Saudi Arabia, Cape Safe, Bicolandia. Watching from Tagaytay, Kamalig Albay. Si, si Fines Brotamante pala yun. Marvin Belgado. Sa gabos na mga taga-Damakan, Bakakay, maray na banggi po ano po update ng bagyong Jolina dyan sa Bicol, watching from QC. O sige po ha, tapigahanap ni Ronald video, so update kang pag-asa. Pabati po, watching here in Kuwait, si Germedia Agnes Pahalya. Yan, okay? Garusok do ako sa tabi Arvin. Garusok do ako sa sa monitor. Bata, ako baga, may wason baga. Pag minasok do, garusok na ako sa monitor ha. Typhoon Julina, thanks God, slow down here, straight 100 to 125 from Barangay 1. Sabi ni Romy Briso. From Santo Domingo, Albay, Angie Fernandez, good evening. Ingat po kami dyan, James Apan, Aisa Belen Opinia, Jen Barameda. Okay? Jun Arango, watching from QC. Jun Arango. Sige, thank you. Cave Safe. Salamat from Hong Kong. Gigi Loria Marquises. Uy, maray ka pa na sa Hong Kong. Mamaylin, si Emma Lindio pa din po ang MSWD officer ng Daraga. Ah, okay. Staff pala si Mamaylin, sabi ni Vincent. Salamat sa pagkabasa ko man na. Salamat sa pagkabasa ko pala, amigo. Pasensya ka na. Vincent Llaneta Madriñan, sabi niya, staff po si Ma'am Maylin. Si Emma Lindio pa din po ang MSWD officer ng Daraga. Okay, thank you po, sing amigo. Maray na banggi po, kumusta po sa Bagyo Digdi sa to Salbay, Magno Pilaes, Kadakul, from Lourdes Pilar Sorsogon. Si Osel Corsiga, evening watching from St. Roch, Legazpi. Asuro Ros kang San Roque man sa nang latuson ta ka dyan, Melco Marbella na. Good evening, amigo. Okay. Carlo Buetre Kamsur, happy birthday to Haris Lagia. September 8 and happy fiesta Daraga. Okay? Monica Borlagdan from Villanmo sa Daraga, Albay. Okay, o sandali tam. Palagong ko na muna ang report ni Luens. Bata sabi ni Maria Hazel Valisa Simanes. Mareda Banggi po, watching from Kimantong, Daraga, Albay. From Uwas, Albay, si Lorna Rebledo. Dakulon talaga itang pailing sa Facebook. Edi, Yolanda Ariete from Barangay 16 East Washington Drive. Good evening po, Boss Henry. Thank you, DCJV, for always updating us. Sabi ni Mape Done. Evelyn Echalose, Mareda Banggi Tabi. Watching gikan sa San Roque, Daraga, Albay. Si Nino Volante Bocalig. Yan. Okay? From Saudi, si Vince Amirablab. Yan, gari man sa nalap. From Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, Vincent Urogo. Good evening po, sabi ni Agwin. Di ko na puro na sinibig. Pasensya ka na. JC Buban Urogo. Okay? Sa Paranaque man, marida banggi po, ingat po sa gabos dyan sa Napaw, Bakakay, sabi ni Joey Batalier. Vel Falienas watching from Oman. Manolo Orfano from Magiron, Ginobatan, Albay. Si Homer Morco from Kamalig. Amigo, marida banggi. Christian Bordeos from San Roque, Legazpi. Watching from Del Rosario, Kamalig, Lieba, Nidea. Marida banggi po. Naman, kaya active na naman si Apik. Sabi ni Mais Graheda Muyo. Update na naman da si Apek. From Ligban, Kamalig, Ading, Kasin. Pamilya Bahamonde sa Anislag, sabi ni Salvi Bahamonde, Glenna Liusala Maltokudo, watching from Japan. Ingat po kamo, taga Bicol. Yes, thank you po ha. Mag-iingat po kamo dyan, Daisy Baraga sa Puro Island, sabi ni Mary Grace Braga. Happy Maylin, ano ito? Aha. Thank you nga ya, sabi ni Ma'am Maylin Siwa. O nag-iling palan si Ma'am Maylin, so staff dyan sa MSWDO. Nagpasalamat kay, so nag-greet sa iya ki, happy birthday. O, Ma'am Maylin. So staff dyan ni Madam, ano yan, Madam na
Ano ini ni Madam na MSWDO. Good afternoon po sa imo. Happy birthday, ha? Vince, okay na to from Saudi. Okay na? O sige, pa-report ta mo na. O ay nag-reply man si Kwan, si Ma'am Siwa, Ma'am Maylin sa post ni Vincent. Sabi ni Maylin, welcome po ngayon, ma'am. Ayos man ano. The best dyan, mga taga-Ginubatan Tabi, evening po sa lahat, kita gabos. Kudos sa tudi si GB. Sabi ni Karen Labalan, very liable, maasahan permis sa igwang kalamidad. I salute you, Sir Henry. I am your avid fan. Always love your morning show. Thank you. Thank you po. Saludo po sa imo si Henry M. Okay? Marisol Oxales from Manila, Ginubatan. Good evening po, watching from San Vicente, Casilla, Sorsogon. Okay, good evening po, watching from Malilipot, Arnel Asueta. Judy Berses from Tabaco. Dahil nang tapos ni Lewin, sudurit hanggang nila Sutso. Lina Guevara, yan. Ingat kita ka, boss. From Santo Domingo man, si Romel Magdasok. Marina bang kitabi from Hulugan man ito, Jan Atuli. Yan. Keep safe always. Typhoon Jolina is now striking Bicol region, but as long as we have Almighty God, we have nothing to worry about. Our faith is in God's hands. God is bigger, greater than, stronger than that typhoon. God bless us all. Thank you. Just pray. Sabi ni Monica Burlagdan. Correct po yan, Madam Monica. Agree po ako dyan, ha? Jules Bulano from Punso Pulangi. Good evening daw. Sabi ni Nil Conda. Priscilla Año Nuevo. Watching from Manila. Kumusta po dyan sa Bakakay? Nahapunan ang pamilya Batalier. Yan. Kumusta po si Julina Magdangal? Watching from Washington, D.C. Si Maria Liaser. Ma Maria, padidistansya po siya sa Bicol, ano? Padidistansya po sa Alba. In fact, din ang uran Ronald, ano? Din ang uran sa palibot, digdi sa may DCGB area. Watching from Palyaan Kamalig, si Eva Muratalia. Okay? May bagyo na naman pala dyan sa to. Watching from Saudi, RG Bilet. Ay, yumigo. Jan Atuli, keep safe mga Bicolano. Maray na banggi po sa mga taga Magiron, Ginubatan. Lagi po kita Algi Atibo. Maray na banggi po watching from Pulangi, Mayet Sablayan. Ingat po kamo dyan sa kababayan ko dyan po sa Pawa Legazpi. Sabi ni Helen Aton Niño Franco. Jocelyn Buatis from Calbayog, Malilipot, Albay. Banggi Migo, kudos to your team. Sa ganitong sitwasyon, nandiyan kayo sa amin. Sabi ni Mark Asaytuno. Happy watching Mosas family and Robrigado's family. Sabi ni Zenica Robrigado. Zenica Mosa Robrigado. Watching from Virax. Hello, Mr. Henry. Sabi ni Tessie Chua. Okay? Irene Boloso, watching from Caloocan. Si Lynn Vista Malagenyo. Mga taga-Kabasan, Isla Kang Kagraray daw, iringat po kamo dyan. Yan, sabi ni Lynn. Adnaloy Malingat, maray na banggi po. Dahil nang tapos. Maka-enjoy yun man kamo man. Dahil nang tapos, mangyari sa maabaka. Maray na banggi po from Kalsada Ginubatan. Out na po digdi, iringat po kita. Sabi ni Janice. Yan. Jovi Echalose. From Pandayan, Santo Domingo, Albay, early win sana. Idol, musta po update kan bagyo? Sa tuya, gabos, mauran, gilayon. Ingat. Okay na, Nal? Nakuha mo na sa forecast? Ronald, nakuha mo na sa recorded, ta? Pwede na? Di ba nakuha? Ano po update kay Julina? Thanks. Happy birthday kay Tita May Imelda Peralta of Bicol University College of Law Library. Bako man si Milvin. Di sa pag-asa na po ng bago? Sige, tapo ng taha. Okay, sige. Okay, sige po. Di man naka-apo. Okay, sige ha. Yan Bordeos from San Roque, Legazpi. Sige, apudan ko muna sa pag-asa ha. May kwansinda, may latest kunyan tabi. Dahil man pala na kaoro ni Pio. Ay, sandali lang. May nag-text. May kasbago kayang 5 o'clock na forecast na bago eh. Okay po. Okay po. Thanks. May nagkuang kaya sa ko. May nagtaram kaya I love you. Ansimbag ko lang. Ansimbag ko lang kaan. Okay. Takon magtaram kang I love you to. Delikado po.
Okay, sandali lang ha. Takas bagong 5 o'clock, may latest po dyan na forecast po ang Pag-asa. Kaya, haramon ta, mga tugang ang... Tasunod ka yan, may every 2 hours in day. Balonta daw sa Pag-asa. Panganin na sa mga nag-iriling dyan sa Facebook Live. O da so nagdadarangog tabi sa radyo. Sa mga nasa ibang nasyon. Hello? Hello, good evening po. Pag-asa po ito. Good evening, tabi Kuya Melvin. Si Henry po ini sa DCGB. Okay po, Sir Henry. Good evening po. Apo, sige. Mahagada po kami, Melvin, kang latest kong forecast nindo ka sa bago. Go ahead po. Diyos marahay na pagkabanggi po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay ka ang DCGB. Sa ngayon na pesa September 2021, saldaw ning Martes na yung pagkabanggi. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang severe tropical storm na si Jelina ay bagya pa pong nagloya habang naghiro sa may Sibuyan Sea. Kasi sa bagong alas 4 kang pagkahapon, ang sentro kang severe tropical storm na si Jelina ay pigakalkulong nasa distansyang 60 kilometers sulnopan norte sulnopan kang Masbate Masbate City, Masbate o nasa distansyang 90 kilometer sur sulnopan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 12.6 degrees north 123.1 degrees east. Tagayang kusog na duros na abot sa 100 km per hour halani sa sentro. Asing pagbugsuning duros na abot sa 125 km per hour. Naghihirap pa siring sa Sulnopan, Norte Sulnopan, sa rikas na 15 km per hour. Ito pong si Jolina ay pigalaw man na maluwa sa Philippine Area of Responsibility sa aldaw po ning Biyernes sundo po sa aldaw po ning Sabado. Mantang nakabandera man po ang tropical cyclone wind signal number 2 sa probinsya kang Masbate sa kaibahan na ang Buria sa Sinangkikaw Island. Naka-anaman din po sa may parte kang Sorsogon sa western portion of Albay. Sa may bahagi po ng Sulnopan na Sur-Sulnopan parte kang Camarines Sur. Sa Sur-Sulnopan parte kang Camarines Norte. Tropical cyclone wind signal naman po sa napitidang parte kang Camarines Norte asin sa natatadang parte kang Camarines Sur. Sa natatadang parte kang Albay asin sa buong probinsya kang Catanduanes. Mantang si Jelina po sa kanya na mga pagkaldaw ay magdadala po ng makusog sundo sa napakakusog na pag-ora na pwede pong maging kausa ng mga pagbahas ng pagrasay ng daga sa probinsya kang Masbate, Catanduanes, Sorsogon, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur sa kanyang pong pagkaldaw. Asin yung mga nasa irarom kang tropical cyclone wind signal number 3 asin number 2 po ay pwede pong number 2 asin number 1 ay pwede pong makaranas po ng langkaw na halo na aabot po sa 2.5 sundo 5 metro na langkaw. Ito pong si Jelina po ay inaasahan po na tatahakin na po ito pong Sibuyan Sea. Pasiring po sa may parte kang Quezon Marinduque area asin yung sentro po kang bagyong si Jelina ay pwede pong magtama po sa kadagaan sa may bahagi po ng Marinduque, Southern Quezon area, Oroatia na pagkabanggi. Yan po yung pinaka-latest update po natin tungkol po kay bagyong Jelina. Ini po si Melvin Almohela reporting haridigdi sa Pag-asa, DOST, Legazpi. Opo, Sir Melvin. Pwede po maulit so typhoon signal sa Masbate, Sorsogon and other parts of Bicol region. Anong typhoon po ang Albay? And tapos kinadangog ko sa bago, gari may sa western part kang Albay, ibang signal. Tapos sa other part kang Albay, iba pong signal. Go ahead po. Pwede maulit po. Po, yung nasa ilalim po ng tropical cyclone wind signal number 2 yung western portion ng Albay. Ito pong Pulangi, Owas, Ligao, Ginobatan, Kamalig, Daraga, Legazpi City, Manito, Obelyar, Teodora, Nasin sa Libon. At yung natitira po ay tropical cyclone wind signal number 1.
Okay. Ito po namin mo Sir Melvin, signal number 2, ano tama? Number 2? Hello Sir Melvin. Hello po. Ito pong na-mention mo, kasabay ang Legazpi, signal number 2, tama? Po, signal number 2 po ito po. Kasabay Opo. po yung Legazpi City, Albay. Yes. So itong dahil mo tabi na mention na mga munisipyo, signal number 1 sa Albay. Opo, tama po, Sir Henry. Yeah, Yung di ko okay. na banggit po ay number 1 po, automatic. Opo. So susursugon po, anong type ng signal Budak Masbate area? Yung sa Sorsogon po, ito po yung bilog na probinsya kang Sorsogon ay nasa tropical cyclone wind signal number 2 at yung buong Masbate including na yung Tikawas and Burias Island ay nasa tropical cyclone wind signal number 2 rin po. Ayun. So Albay, Sursugon in Masbate, number 2 pa sinda, ano? Kasabay Opo, ining Sir Henry. western part kan Albay, ano? Part Albay. Okay. Sa Kamsur and Camarines Norte, anong typhoon po sinda? Opo, yung sa may bahagi naman po ng western portion ng Camarines Norte ay nasa number 2 at number 1 naman po sa natitirang parte kang Camarines Norte. Yes, opo, okay. Kasubag ko po, nami-mention mo sa forecast mo na tama ba pagkadangog padidistansya po siya sa Masbate? Paluluwas siya sa Masbate area? Si Julina? Po, ito pong si Julina po ay nasa luwas na nga po actually ng Masbate at tinatahak na po niya ito pong Sibuyan, si Ayun. niya po, pasiring na po siya digdi po sa may parte man kang Marinduque area. Pwede nga po siyang maglandfall po dito sa may Marinduque o kaya sa Quezon area. Bukas po ng mga pagkaaga. Okay, from Masbate nagwala siya to Sibuyan Islands, Sibuyan Sea, din to Marinduque. Opo, Sir Henry. I see, okay. So, ano tabi Sir Melvin, pwede tanang sabihon, tama ba? Korektaran mo tabi ako. Pwede tanang sabihon na ang Alba, para ang bagyo, harayo na po sa Albay, although signal number 2 pa kita. Po, ito pong Albay po ay papaharayo na po digdi po sa probinsya kang Albay. Aha. As in, halos kanina pong mga alas 5 po ng hapon hanggang Opo. sa ngunyan po ay yun na po yung pinakaharaning distansya niya po digdi po sa Albay. Ayun. Sa ngunyan po, Oo. papaharayo na po ito. Pero magkaganon pa man po, ay padagos pa rin po kita makaka-experience yan yung mga pagbukso ng duros sa mga maluyasan do sa moderato kung minsan makusong ng mga pag-ulan. Epekto po nung bagyong Julina at paglayo po nito sa atin ay habagat naman po ang inaasahan po natin na makaka-apekto po dito po sa Albay. Iyo po baga, takong sa Masbate po nakaluwas na sa ibang area kan Masbate, mas lalo na pong nakadistansya na po siya sa Sorsogon in Albay, ano? Ang si Julina. Opo, sir, nasa luwas na po siya ng Masbate. As in, pasiring na po siya sa sa may Mimaropa area, pasiring sa may Yes. Marinduque, as in, Yes. pwedeng pasiring na po ito sa may Batangas area. Opo. Ang sarubaga po sa pigabangan ta Sir Melvin, ang pag-uuran, digdi po sa DCGB sa Imperial Court, medyo dahil na po nagbagsak din makusog ang uran. Iyon na po ang sitwasyon tangini hanggan mawara ang typhoon signal sa Albay o may chance pang magkusog ang uran sa ngunya na banggi. Po, Sir Henry, yun na po yung sitwasyon pa po digdi po sa Albay kung saan nakaka-experience siya po kita ng maluyasan do sa moderato na mga pagoran, although hindi na rin po masyado nag-enhance po yung kaulapan nitong si Jolina po digdi po sa may party kang Albay, pero yung mga ulap niya ay nag-enhance po dito sa may western portion ng bagyo kung saan inuulan ngayon po yung bahagi po ng Romblon, itong Mimaropa area, itong Oriental Mindoro or Mindoro provinces, then Marinduque. I see. So may posibilidad ng 11 forecast baka lalo nang magbabang typhoon signal digdi sa Albay Masbate area no and Camarines ining Albay and Sorsogon no tabi Sir Melvin. Opo, sa mga alas 8 po pwedeng na pong maibaba sa number 1 at pagkatapit po ng 11 ay pwede pong ma-listed po yung mga signal po natin dito po sa Bicol region. Salamat sa Diyos. Medyo kuha na kita digdi. Medyo makahangos-hangos na kitang Mariano, Sir Melvin. Opo, Sir Henry, makakahangos-hangos na rin po kita ng kasi Iyo medyo po. parayo na po talaga yung bagyo po digdi po sa tuya po sa Bicol region. Iyo.
Digdi, ang Kamsur po in Camarines Norte, tama po, padistansya naman po sa inda, ano, tanagkuan ini, nagwala, anong direksyon ini? Westward ini, anong direksyon ini? Sa ngayon po, west-northwest. West, Pero northwest. yung distansya po nito sa Camarines Sur at Camarines Norte, parang pa-northwest. Kaya hindi po siya masyadong lumalaya, parang pero nagdidistansya rin po siya ng kaunti. Ayun, okay. Sir Melvin, salamato na maray ha. Ingat dyan kamo sa pag-asa tabi. Mabuhay kamo dyan tabi sa padagos maninong pagutugay-gay sa mga informasyon para sa tuyang mga kababayan. Maraming salamat din po, Sir Henry. Mabuhay din po kayo at God bless po asin sa mga taga-antabay asin taga-subaybay po ng DCGB. Always i-monitor po natin itong naturang bagyo at stay po tayo. Yes po. Thank you. Thank you so much. Goodbye. Alright. Mga tugang, yan po si Melvin Almuela ng Pag-asa Legazpi. O, di ano na King Reginaldo, amigo. Medyo marainan sa tuyang paghangos tabi. Amigong Chito, dyan sa Masbate. Kumusta ka mo dyan? Medyo marainan sa tuyang sitwasyon, adi. Medyo maray-maray na tabian sa tuyang sitwasyon, ano. Posible nga yang, ay, yun pala, dahil ko nahapot si Melvin kanso sa ropang bagyo, mga tugang nayaon dyan sa may par. Palaog man sa par. Saga naman, tapahingaloan ta naman ta. Baka, imbis na ka-relax lang kita, nervyoso na naman kita kaini. Yung managad, adi. May saro na naman na palaog, mga tugang na bagyo sa par. Pero ini na palaog na bagyong saro na ini, Deman po ini makakapektar kimalay sa Bicol region. Tama tabis, amigong, amigong. Ayo, tama, pinadala na ako ni King. Nasa may, nasa may, si Chantu, ang international name. Pasiring sa Southern Taiwan ini. Yes, thank you Tabi, King, sa imong pinadara. Okay, good evening Tabi, amigong Chito, Atibagos, Kumusta ka mo dyan, migo? Sa Masbate. Apudan ta katabi Bossing Chito sa Facebook na lang pagkatapos kay ni Luwens at saka ni Jimmy, hakadon ta daw ang sitwasyon duman sa Masbate. Tasinda po mga tugang so pinagihan kan bagyo. Pero kita digdi, thank you Lord. Mga tugang paharayo na po sa tuya na padagos an bagyo. Okay? Luwens, good evening Luwens. Di ko na naman siya kahit tulawin sa pagbabasa kong greetings sa Facebook. Pero hanggang alas 8 na matapos ito. Ay, dyan matapos. Ano ba unong talaga? Nakulong talaga itang viewers. Siyempre, Henry Maceda. Yun na, nakahanda na sa regalo ko sa imo. Pag Henry Maceda. Nakahanda na so, yun, okay na ba na pag-ulita? Nakahanda na sa regalo ko sa imo sa kasal mo, okay? Sige. Nasa sobre na. Nasa sobre na, okay na. Dahil ka na magpahin na magparadagdagi, okay na ito. Sige, lugod. Sadyan ka yan, baka binukasan ko ito, dinadagan ko palugod kasi ganun muna naman. Mas maray. Okay, sige. Kumusta dyan? Roger sa PPP sa magandang Barreta, salbado sa grabing pagbabaha. Ang silong sa Legazpi Port District area. Maski maghapon na patihit-tihit na muwilawa ang tubig Huranto syudad daratan pagsyon si Julina. Masyadong bako garble tabi ang signal mo, Lowens. Pwedeng makuan mo tabi. Pwedeng yan. Pwedeng Okay na. Sige daw, hanap daw tabi ibang maray na signal dyan. Okay na. Yan. Okay na yan. Go. Okay na. Go ahead. Roger sa PPP, salbado sa grabing pagbabaha. Ang silong ng Legazpi Port District area, maski maghapon na patihit-tihit na muwilawa. Ang tubig Huranto syudad daratan pagsyon si Julina. Ini anano tarangkat DCGB nyo sa pagbisita mismo sa lugar na kung saan mga natipon-tipon sa mga tubig uran ang luminanto sa nagkapirang lugar arog kan hapit street lane sa barangay Tinago kan syudad at indikti baga sa may Hotel St. Ellis sangan dikti sa may barangay Orosay sa Ibalon Central School at in Plaza Rizal sana ang medyo sabaw-sabaw ang tubig. Pero sa mga nagkapirang lugar tabi pipi na pinagbabaha arog magalitikan sa Lapu-Lapu sa Kitano asin sa mga nagkapirang mga lugar dikti sa Legazpi, pati partikular na mga dikti sa may Pangro sa may barangay Tinago area. Dahil naman dikti tigbabaha, maski nag-ahabunan uran. Pero, so far sa BPP, may inuman talaga. Nagpapit pa
na mga lugar na bigla ng tubig baha. Aha. Itras na ito tabi BP, hindi naman kita sa ladukan mga transportasyon. Operating on yan ang Legazpi to Tabaco, vice versa ang mga jeepney. Ano? Legazpi Tabaco, Ano? nagsabiyahin on yan. Okay. Medyo okay naman ito. Actually, signal number 1 na sinday. Oo, Roger to Ang Pon Santo Domingo to Tabaco City, signal number 1 na baga. Correct. Ining area na from Legazpi to Piodoran area, yan ang signal number, kung so nasa west. Roger. Kanal ba? Yun signal number 2 pa hanggang sa mga oras na yun eh. Roger. Oo. Kunyan, sarado sa na to Legazpi City Terminal. Oo. Nakataralagtag sa nasinda sa luwas kay ni. Okay. Ito din rin ang pila sa nasinda. Oo. Yan trust ang mga tricycle man dito, mga pampublikong tricycle, nag-ooperate naman tabi PP. Oo. May mga nagkapira man, mga daraga Legazpi, pero nagkapira lang, mga 5 lang ito sa bilang ta, na naglilibot-libot dito sa Legazpi Port District area. Tapos may mga nagkapira man ng mga tindahan, kuda mga tusok-tusukan, ang nagburukas na damala nga ni digdi sa may hapiling, bukas na tabi BP. May mga nagtitirinda na nin manok, may nagtitirinda na nin fishbowl, tamala nga ni, may nailing kitang magbata, maugmahon, nagtutusok-tusok sinda sa hapiling. Okay. Roger. Tapos, so, SM Supermarket pa lang tabi, BP. Bukas man pala nun yan. Soren? So, SM Supermarket. Ayo baga? So, mga empleyado, di mo pala nag-urli. Oo. Pero dapat baga, bako ang sabi kan dapat hanggang 12 months na yan mga araw ka. Yan to ba? Okay. So, yan tabi, BP, na presenteng mga pangyayari. Hindi sa satuyang paglibot-libot. Pero so far tabi, BP, sa mga panahon nun yan, digdi sa satuyang area, ay naman masyado na paparauran, paturot sa gitila sana, pagkingani ang paros nga ni tabi, BP, medyo puro kalmado naman sa mga oras na ini. Aha. Roger, so yan tabi, BP, na mga dagdag pag-istorya sa paglibot-libot sa CCTV News, digdi sa Legazpi Port District area. Ako po, si Luis Bursi Barcera, salamat. Good evening. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa Tercer District o kaya sa Rigdi sa Palibot, Legazpi City. Mientras tanto, kumusta ang daw si Jimmy? Signal number 1 pa ang mga lugar dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. At number 2, susog po yan kay Melvin. Hello, Jim. Kumusta dyan? Salamat BP, thank you Lord, salamat sa Diyos an bukang bibig ka na mga nakakahuro niya to. Iyo. Lalo na ining sa mga pinag-iibakwar ta sa Iyo mo niyan BP. Yeah. Pero tagiti na sana. Yan, oo. At wala saka naman parayo iikot sa naman sa kanura. tuya, ano? Tama, very clear baga sabi ni Melvin, parayo na sa tuya talaga ang bagyo. Salamat sa Si Diyos. Julina. Oo. Okay. Kunyan, digdi sa ginubatan, kahoron pa sa naman yun niya to ngunyan, si Mayor Jemano Ngohoko ko na Oo. ng plano na para sa aga, pending mga pinag-ibakwar alis sa Manila Aha. and Barangay Tandarora. Yaon sa Building 1, ginubatan East Elementary School in sa Mauraro. Dahil na sinda basta sa diring desisyon na magkaruli sa aga. Iyo. Early in the morning, malibot mo na, hilingon mo na, inspeksyonan mo na kanim DRI mo chief si Aha. Ma'am Joy Maravillas. So, lugar na gihaninda. Aha. Primero, ngunya na pagkabanggi, natural na hindi na pwede magurulit. Siguro nga nito baka umuran pa. Iyo. And Iyo. sa aga, ang mataong go signal kayo ni, so MDRRM mo, Aha. pwede na silang mag-uruli. I-informa si Mayor J. Manong Hoko, si Mayor J. Manong Hoko na ang mataong go signal. Yes. Kung pwede na sila magbanalik sa sendang mga ginikanan ng mga barangays. Ang taman si Mayor, ang kwan dyan, Jim, ang dapat nantisiparon dyan, subaha. Bakit kung umuran talaga? Tapos bagyo, lampas na. Ang tama yan si Mayor Gemma na di ko na magurulingon niya na banggi, di magpiririt, si Madam Marabella ma-assess sa aga kung pwede sindang umulita. Ang baha dyan ang medyo delikado sa may talo, sa may gilid ng Kanbayong Volcano. Tamalay mo,
digdi sa baba dahil naguran. Duman sa tuktukan Bulkan naguran. Yes. Nagpipinsal sila na okay na ito pala may mga Iya, kibli baga. na sa mga pinag-aragyan Tama. niya. Tapos, iharanod sila Ruminasay na so baha. Ruminasay, kinaon sila Nagka-problema kataga. kita. Correct. Kaya dahil basta-basta sa aga, kung nakaantabay mo yan, sigurado may nakaantabay mo yan Oo. na mga tao, residentes ng barangay na yaw sa mga evacuation centers. Mhm. Magalat sila go signal sa aga. Yeah, tama. Anyway, nagtao man ng 2 kilong bagas, Mhm. pwede na ninasat na yan ngunyan na bangyo sa aga. Yes. Oo. Basta ko So, iyan ang instruction, tabi, baby. Oo. At least anticipated yan. Tanganing kita magbarasulan. Tapos sabi kang pag-asa baga, posibleng mag-uuran pa. Di ba? At least Iban sitwasyon kaya digdi sa ginobatan, sa harayo sa bulkan. Ay, Yes. yes. Pamitisan kan bulkan ini. Yes. Oho. So, Okay. kuryente, salamat sa apik dahil nagpalsok ko sa kuryente sa area kan ginobata. Nagpalsok man ka sa mga pero saro sana. Kwan man kaya yan baga? Kuryente. Ano nga pod kaya? Piga kwan man talaga. Yan pig. Tuturo timingan man. Tagaring. Masupog naman kung sigisigan o kung bro. Oo, sa kamali. Iyon, sige-sige. Yes. Palisyon man kayo. Basta, kanya na, ayos na. Okay. Salamat. Yes. Good. Okay. So, yan tabi pipihan sa tayo. O pa na, in general, pababalik na sa normal. Kalmado na. Kalmado na. Oo. Oo. Tabi pipihan sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita din si Jimmy News. Okay, thank you Jim sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay, sabi ni Sir Chito, amigong Chito Atibagos, nag-uran tabi digdi now pero wala pang paros. Mariklom sa bilog na City of Masbate. Iyo man ang ano, tadeng kuryente. Sige, apudan ko daw si Sir Chito sa iyang cellphone. Mahagad kita ki-update duman sa Masbate. Ano? Pwede man ngayang sa kuyang number. Okay, sandali. Paano ba to? Ayan. Okay. Yan. Okay daw. Balonta daw. Ano? Kung kumusta sa naging experience ninda kasubago, mga tugang dyan sa Masbate City. Ano? Ayan. Okay. 15 bago mag-alas 7 din pagkabanggi. Hindi po. Hello, sir. Sir Chito, maray nakabanggi po sa imo. Sir, maray na bang sir? Opo. Exact location po. Naguligdig mo yan sa crossing kang Masbate City. Digdi harani sa may Gaisano. Yeah. Kumusta po kamo dyan, Sir Chito? Habang lampas sa Subagyo. May puros pang uran. Kasubago pa yun dahil nagpundo. Pag phone kanina alas past 12 hanggang mo yan. May doon pa ang paro sa liit. Tapos may padalas ang buros kang uran na pabugso-bugso. Ayun. Tapos pa din ang uran paminsan-minsan. Kumusta po? Madiklom pa rin. Mariklom? Madiklom, may magkapirang mga establishmento na open na hiling kita din gasoline station. Nasa hampangan ko yung sarong gasoline station sa kahitong sa baba. Open pa sila pero sa niring generator ang gamit nila para magitang nanotaran na nag-pandar ng itong power plant din niyo baga nag-shutdown talaga Iyo. sila. Anong oras tabi, Sir Chito, na wala sa kuryente dyan sa Indo sa buong Masbate? Kasubanggi pa sir, kasubagong alas 2 ang maagahon, palsok na po ang kuryente. Ayun, so diretso na hanggang Sa mga ganyan, ano? oras ready po. I see. Okay. Kumusta po? May mga nahiling katabi dyan na damage sa mga harong o iba pang properties dyan sa kinamumugtakan mo, sa palibot mo? Hindi sir, ang nagkalat lang gini ang mga dahon kang mga kahoy na linayap ng paros sa subagong mga aga, kasubagong aldaw pa, sumaliwanag pa. Opo. Pero damage ka nga ron, kaya magkitang nanotaran. Alagad kang nag-ikot so sarong kong kasabay sa trabaho, duman sa may saudan. Opo. So, portion kang talipapa. Opo. Pero ang magusog na ukol na nagaba tabi duman sa may Boulevard Extension. I see. So baka So, may damage ito yan. posibleng storm surge, ano, tabi? Ang hiling mo? Posible po, posible.
posible ang nangyari sa Posible, mga storm surge. Pero as of now, bako man masyadong, dahil nakadara masyado kimakusog na damage sa mga harong itong uminaging bagyo dyan? Ora lang makusog na paros, no? Garo normal na ang paros. Iyo po. Pero lang kaining dire-diretso uran. Iyo. Pero tabi sa hiling nyo dyan sa sentro kan Masbate, uminaging sa sentro kan bagyo, tabi, Sir Gito? Hello sir, Oo. Sa hiling mo po, sa sentro kan bagyo, uminagi dyan sa Masbate City mismo? Yes sir. Sa base sa experience sa Kasubago, alas 10 hanggang alas 11 magkusog ang paros. Aha. Then from 11:30 to 1:30 nagkalma ka. Alawigo na di. Nagiwanag talaga siya. Nagiwanag na dahil ng paros, dahil ng uran. Oo. Pero pag abot ng alas 2:30 hanggang sa ngunyan ng mga oras na ini, nagluway lang. Pero sige ang uran. Pero kanina mga alas 2 hanggang alas 4, alas 5, magkusog ang doon. Ang paros na may kasabay na magkusog na uran. Yes, may posibilidad na itong 11:30 to 1:30 na pagkalmado, baka nasa sentro kan, nasa taho ka mo kan matakan bagyo. Posibleng arog ka yan. Posible sir, posible po talaga nag-aagidig ka sa bago sa Masbate. Iyo po. Okay. So, kumusta po? May feedback ka po sa ibang mga lugar na inagihan kayo ngayon sa Baleno, dyan sa Aroroy. Kumusta po? Aruroy, nagkaigo ako ng communication gaman sa MDRRMO kang Aruroy, si Mr. Atacador, na kung tako Kasubago. Within area kang Aruroy, na-clear na rin na sa mga debris kang mga kahoy. And ang good news is possible na within Aruroy only ang tinampod duman. Pero dahil siya nagtaram ng data regarding naman sa mga damage kan Julina, Typhoon Julina. Oo. How about po sa report na baha tabi, Sir Chito? Mga baha or flash floods o mga na-damage na tulay, kunigwaman? May naaraman ka po? Dahil po siya kitang notisya. Oo. I see. So as of now, Ito, nag-uran-uran pa dyan sa lugar nindo, sa Masbate? Yes sir, mauran pa po talaga, mauran. Una ako nakatindog ako niya na nagbubulos talaga yun ng tubig dito sa kanal. Kasabay ang mga dahon ng mga kahoy. Pero so, paros, paluluyan naman ano? Talagang paluluyan na sir, paluluyan na po. Sir, kasama ko, kaurong ko si Melvin kan Pag-asan, sabi niya, kuha na po, padistansya niya dyan sa Indo talaga ang bagyo. Pasiring na sa Sibuyan Islands, Sibuyan Sea. Salamat. Salamat. Paduman na sa Sibuyan Sea, pasiring na sa Marinduque area. Marinduque area. Pagpaduman na sa 4B yan, 4B. Oo, tama lang nga. Sabi niya, baka ngaya alas 8 nin banggi, magbaba na kita typhoon signal lalo, subbagyo, parayo na masyado. Good news po yan, good news. Yeah. So actually ngunyan, signal number 2 pag kita, kamo dyan sa Masbate, and digdi sa Sursogon area, I mean, ining kabanga kang Albay, baga, ining facing dyan sa Masbate part kang Albay. Piodoran, digdi sa Donsol, yan na area na yan. Okay. Sir Chito, salamato na maray ha sa pagtao mo man tabi feedback sa mga kababayan sa mainland. Ingat po kamo dyan. Ingat kamo. Salamat po, sir. Okay, thank you so much. Mga tugang Chito Atibagos, ang sa tuya tabi na amigo, diyan mga tugang sa Masbate City. Tapadagos po na pagkataunin update sa mga pangyari diyan sa tuyang palibot. Sabi ni Padingal, sa Bulod, kalmado na, oraw na, back to normal na. Okay? Sabi ni Angie, madiner mo ngaya kami ni Kuya Boy. Ano mayos man si Angie? Sina madiner ang duwang ini? Madiner lang muna ngaya kami, madali ni Kuya Boy. Bali, ayos man. Di ka magduman sa Orientalita, saradong Oriental. Diyan lang muna ka mo sa mga turo-turo ta. O baka magdiyan ka mo naman sa ano ini, o diyan sa ano ini, o diyan sa May Tahaw Road, sa magkaon ka mo diyan sa ano ini, o diyan sa ano nga sa Kantong Hotel. Yan, bako diyan ta. Kanya, di ba? Tagari kun man sarado. Magtsaga na muna ka mo diyan sa gilid. Yo, saga na lang pagbukas. Masabi si Boy. Grabe ngayang buenos ta ko diyan kita mamanggi ano. Henry M, yan na bagyong Kiko daw, malaog sa super typhoon niya. Ay, so palalaog po sa kwan sa sa typhoon. I mean si Kiko, databi kon ang ngaran niya. Mga tugang, susog naman sa pinadala sa kuya ni King na direction kay ni
Di po inimalan fall sa ibang parte kan. Pasisiring siya sa Taiwan. Ano? Pasalamat kita. Medyo harayo po ini. Listening from Kamalig, Teacher Hana. Keep safe po tayo. Thank you, Teacher Hana. Good afternoon po. Good evening po sa imo dyan sa Kamalig Albay. Happy birthday kay Abi Beatriz Haji Año Nuevo ng Taisan Legazpi. Listening Helen Año Nuevo. Porokdos Gogon, Legazpi City. Keep safe. Okay? Good evening po sa Kamalig. On and off ang ilaw. Bakit kaya? Ay, wag kayong magtaka. Normal po na nangyari talaga yan. Pabati po si Pauline Berte na ma-birthday sa aga. Salamat po. Kanina po, advice ni Sir Cedric, signal number 2 tayo from Legazpi City. Kumusta po sa mga taga Upper Banao, Bakakay, Albay? Keep safe, boss. Sabi ni Jeril, makipis na tabi sa Daraga. Shout out po sa Aranyas family all over the world. Alacandula Drive, Gogon, Macedonian viewers, supporters, and listeners. Thank you. Pakigreet po si Maria Janet Balyaran. 21st birthday. May tugang pala si Jenny na saro pang babae. Ano? Si Madam Maria Janet Balyaran. Happy 21st birthday. Ngunyan pong aldaw. Birthday of Blessed Virgin Mary, September 8. Sabi ni Manay Merly Caceres. Bata, nag-birthday man si Kwan kasuhapon si Madam Imelda Peralta ng ang college librarian po kan Bicol University. Thank you, Madam Emmy. Belated happy birthday po. Pabati daw happy 75th birthday kay Nelia Lorica. My most beloved aunt. Yan, beloved aunt. Padabaon tabi kami gabos na pamangkin. Love you po, Auntie Nel. Owner ka Nel's Dress Shop sa Ay, bidbid ko ini si Chanel. Diyan sa Balaguer, Daraga, Albay, from Merly Bayani ng Buraguis. Oh, si Chanel, garo nga na nagpatahi digdi si Mrs. Kim mga uniform kan mga panahon. Si Chanel, para dangog ko ini Si Chanel diyan sa Balaguer. Pigigrit nga ni Jigo, pirmi kang eno. Chanel, happy birthday po. Ay, 75 ka na pala. Ano? Nelia Lorica. Happy 75th birthday. Ngunyam pong aldaw. Love you from Auntie Nel. Sabi kan mga korrelat mo, mga nag-texting di. Nel's Dress Shop dyan sa Balaguer. Good afternoon, Tabi, Chanel. Good morning, good afternoon. Ay, marin na bang gipalan? Good evening po sa imo. Okay? O bueno, bago ko palaugon si Angie, wala na ba? Okay na? Ang smart globe number ta, okay na? Digi naman kita sa ibong taod-taod, ha? Okay? Bueno, report muna tayo. Situationer, mga tugang hali po dyan sa luwas. Namanggi na siguro ini. And, singa mo namanggi. Sa gilid-gilid. Maray man na yan. Sarado kaya sa mga pigtara mo. Mabubuyo man sa nakamong udumang kamo sa Oriental, udumang kamo sa Marizon. Mabubuyo kamo ta, di ba? Makaraguli na sa Paraluto. Mabubuyo man sa nakamo. Tama na dyan mo nakamo sa Toro. Yo. Okay na, sa aga na lang kayo mabalik duman. Sa aga na lang, kumaturog kang una. Sa aga naman. Pwede. Oh, para erestoryan mas. Partipidan ta yan. Iyo baga. Okay, sige, kumusta dyan? Bueno, so Henry, maray na banggi giraray sa mga paraan tabay. Uminabot na sa 2,379 pamilya na apektado ka na bagyong Julina susog sa Bicol o kaya Office of the Civil Defense Bicol. Ini ang latest na informasyon na kuhakan di CGV News sa pagkikipag-oron kay OCD5 spokesperson Gremel Naas kung sa loob kaning 2,379 pamilya sa Bilog na Bicol, 10,649 individual o kaya persona ang apektado na sa nasambitan ng bagyo. Ang mga yaon mo niyan sa mga evacuation centers, puminatong sa 1,853 na pamilya. Pidakulo na di. Yes. Okay. Mantang ining mga nasa luwas kan evacuation center o inibagang naglipat lang VP sa mga harong na siguro kapamilya lang o mga amigo-amiga, uminabot man sa 526 na pamilya. And so far, VP, padagos mo niyan ang pag-coordinar kan OCD5 sa manlain na mga LGU digdi sa Kabikolan para maaraman ang update sa bilang kan mga nag-evacuar na mga individuales pamilya sa
sa tuyang kapalibutan na may kinaraman din sa pag-antabay sa bagyong Julina. Aha. Sa ibong nalado VP, nakuha taman ang datos gikan sa Albay Public Safety and Emergency Management Office kung sa probinsya kan Albay, apat pa sanaan na nakakumpleto kan sa indang evacuation report. Okay. And ang Legazpi City, igo kita ni 215 na pamilya na nag-evacuate. May nang iba kurang pala dali. Yes, so mga nasa prone areas na ini. Okay. Saan ini ng mga barangay? Daiman pinag-breakdown na sa mga barangay VPs kasa datos na pigtaw sa tuya kang apse mo, pero kompresto ni ki 770 persona. Oho. Tama nito, igwan ng tracing pamilya na nag-evacuar 33 na persona ini sa Kamalig, 230 pamilya o kaya 949 persona mantang sa UWAS, igwan man ng 17 pamilyang nag-evacuar o kaya 59 ng individual. O kung nasusumahon daw sigun sa apse mo sa pangyayot ni Dr. Cedric Daep, uminabot sa 475 pamilya sa bilog na probinsya Canalbay ang nag-evacuar bilang pag-antabay o magbantay dito sa bagyong Julina. Ayun, okay. So, Pero may mga advice ni kung sa bagyo-bagyo lampas na, di ba? Pino sina maguli o kayo po na maghalat ki advisory ta. Baka nguli ang kanpig babaha, baka umuran taod-taod o sa aga. Nasa discussion tabi kan mga LGU tabi Sir Henry, Apo. ang desisyon kung pwede na sindang mag-decamp. Siyempre ang mga LGU, mga LDRRMC, yun nakasaaram kung kumusta na ang sitwasyon sa sindang mga lugar. Okay. Sige, di mag-ingat na lang muna. Yes. Baka bumaha o whatever dyan sa mga ulian. Mas maray ng pasiguro kita. Yes, VP. Okay, sige. So far, wala man ni untoward incidents sa mga evacuation centers dito sa Bicol. And kung ilaladawan taman ang sitwasyon sa luwas, tranquilo na, turo pagitin naman sa nanoran, VP. Yeah, okay. Oran mayaman. VP, ang informasyon kay bahan si Boy sa mobil, ang Escalero. Sigurado kang sibuy kuminaon niya yan. Iyon, nabasog na siya. Yeah. Yes. Si Mrs. na ka, nagkuhan man sa iya eh. Nag-iingat man sa iya. Padabaon bagang si Boy ni Mrs. niya? Ayun baga. Padabaon niyan si Boy. Ano daw nga niya? Patat si Mrs. ni Mrs. Kwan? Sa may sip, ano daw nga kung nagkaon sa agum ko habang nagda-drive? Mga arukan, mga agum tabi, Kwan? Ange. Sure ka? Si Mrs. Sure ako. Sarap ayun man ini man na. Si Mrs. nga ni arukan. Ako nagprograma, ano nang ako nagkaon ng si Henry M. Anong sasabihin mo? Araw ka, nabig-isip niya sa arong yan. Kaya pag-uli ko, pigyan sa pagkaon siyang, nakaredy ng pagkaon. Very good. Ang galing. Yung partner ko, duda ng partner kong isa kuya na sarawayo na. Araw kanan mga misis talaga. Kung paano sinda nagpapadaba sa agom ninda habang nagtatrabaho. Maagom naman ako. Nganing mga experience mo, na ikan mag-handle sa agom mo. Ay, abo ko palan. Ha? Diyan ka nagbasol ka. May biibin na ako. Maano ako, konta ko kay Kuya A. Okay, sige. Okay, thank you Ann sa report. Hali po dyan sa lawas kay Batabi si Boy Mata sa mobile. Mientras tanto, duman daw kita sa 1st District Canalbay na nasa typhoon signal number 1 na. No? Usog po duman sa latest mga tugang na forecast kan pag-asa. Jomar, kumusta na dyan? Salamat, VP Henry. Kalmado na. Oo. Dahil nagpundo na nga ni Isuran. Halos turo tagistina sa location ko, Tabako. Iyo. Halos turo tagistina sa natabi, VP Henry. So, tapos pagpundo kang oran, medyo may mamati kang paros-paros baga. Yup na lang. Pero kasubagong nag-oran, dahil kang mamating paros, maluya man talaga sa paros. Dahil kayang italpo sa oran. Harayo man talaga? Yan sa area nindo? Maray. Bako. Okay. Kaso bago, update ko na kan sa Santo Domingo, baka kay malilipot, nagpauruli na nga ni Kanibakwiz. Ngunyan digdita siya sa Tabako, daiman sa report na nakuha niya ito digdita sa CDRRM mo, dahil ni pa man na damage na monitor ang CDRRM mo. So mga evacuees, nag-uruli naman. And halos, dahil ang activities nila, pahiring halo na. Kalmado na. Balo kong magkakuruntak sa mga amigo to sa Tiwi and Malinaw. Dahil ko pa nagkakuruntak. Pero kung ang sitwasyon digdi nga ni sa medyo harani sa inagihan,
Aha. kilo, mas lalo na kayo duman sa harayo. Iyo. Actually, di man masyadong action yan. Pero sa nakon kumusta kang uran? Oo, Iyo man lang. ang action digdi ka sa bago sa tabako. So tinext mo sa kuya, i-report ko na kipiyo ito. Okay. Yun na. Ito sa Bacolod. Ayo. Okay. I-report ko na kipiyo ka sa bago. Sige. At least, may action lamang. Ay, ito May, sa may intermission lamang duman sa pag-cover takan bagyo. Roger on that. Okay. Sige. Tabi BBN Ray, Jomar BN DCGB. Thank you, Jomar. Sa report hali po dyan sa Primer Distrito, Can Albay. Mientras tanto, kumusta unta daw mga tugang si Lowens ha? Di masyado makakuan Lowens sa mga kuan na lugar ha? Para mo, mga kakasalon. Ganyan ha? Prone iyan sa mga tuksonin mga babayi. O di ako naniniwala kan sa mga ngaya kung ano-ano mga li dyan na ngaya kung ano. Pero ang mga kakasalon talaga dapat nag-iingat ka sa tuksonin sarong babayi. Yan mga nangyari. Meron nalawos ang kasal. Dahil ta medyo napapakiling sa iba. Lowens, kumusta Lowens? Termina. Yung nga, big-advice ang taga. Kaya, yun ang mga dapat mong bantayan. Ha? Very well noted. Okay? Sabi ni King Reginaldo, salamaton nga tabi sa, marami si King, marami man latawin eh. Sabi ni King, salamaton nga tabi sa DCGB, sa pagpaabot sa APE, kan-info, taigwan na kikuryente sa kalsada, ginubatan. Thanks kay Pio, sabi ni Titis de los Reyes. Yan, sabi ni King. Okay? Arreglado? Arreglado, Luens? Areglado, boss. Areglado, Ninong. Magdisilos man? Di nan mawara. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Roger Tabi, BP, Burukasa naman ngunyan ang mga nagkapirang mga gasolinahan. Digdi sa Legazpi Talaga? District area, Roger. Talaga? Oo. Oo, ini pagkatapos na manotarang kan DCGB News, enot digdi sa may Shell Gasoline Station sa may Bank Row area, Bagatabi BP. Oo. Pati naman digdi sa Petron Gasoline Station sa may Barangay Rizal. Iyo. Nagtatao na din serbisyo. So, mga personnel ka na mga nasambitan ng gasoline station. Oo. Pati naman digdi sa may CQ. Ito kasabago, sarado yan. Sarado ang kasabago? Ano? Sarado ang closed ang kasabago? Iyo. Siguro. Anyway, kuha naman talaga. Lampas naman. Roger. Okay. O, tasangon yan na medyo nagbulos naman. So, diit na bulos kan pag-uran. Pero bako naman masyado arog kan kasubago na pinagkakatakutan baga si Bagyong Julina. Yeah. O, kunyan sa tuyang paglibot-libot kan DCGB District D sa Legazpi Port District area. So, yun na nga nini, nagdigdig kita sa may barangay Bitano area sa may Redelisan Bagatabi BP. Pero may yung bagay ng pinagbabaan. Ngunyan, negative. And digdi naman sa may San Roque area, okay man digdi. May pangapunan lang ugaring si Kapitan na Lito Martinez ka nasambitan ng barangay. Nata. Na so mga kung nalimbawa man, di niya man pinag-iinganyar kaya ngunyan tabi bitan pag urumul-umul sa pag-iribakwar sa San Roque Elementary School, tanganin ang maibitaran sa COVID. Pero kung namamatian daw na medyo delikado sa mga residential area dyan sa may coastal area, open na open daw ang eskwelahan. Iyo manangga. Oo. Pero ang barangay, padagos man ang pag-monitor, pati naman ang barangay baybay sa paagi ni Kapitana Teresita Empig. As in, digdi tabi BP sa satong location, medyo nagnormal na, nagdadakol na digdi ang mga tricycle na sigian na karayod. Iyo, alas 7 pa sa nakaya eh. May oras maman para mananggad makakwakidit na hanap buhay. Nakulaon man ang tabang tabi BP. So mga nagjurutingon yan sa mga trabaho na dahil pwede nanggad makauli maski nagbabagyo, iyo na so nag-aratod. Iyo, may service lamang. Correct. Pero, rumdumunta ha, ang Legazpi signal number 2 pagkasabay duman sa kwan. Correct. Na pigitaram kan ano yan kang pag-asa. Kaya lang, ang so paros para yun naman. Pero ang dapat na antabayan ng tadyan kung umuran taod-taod. Roger.
Yan ang dapat na bantayan. Taon nga ni digdi, nagburukasan naman sa nagkapirang tindahan. So 7-Eleven nga ni digdi baga sa may ampag ang LCC, bukas naman. Oo. Pati so prutasan, digdi sa may LCC man, bukas naman. Pati so mga sari-sari store, poon digdi sa Legazpi Port District baga digdi sa sentro, going digdi sa may Barangay Bunot, Pinyaranda, burukas ang tindahan. Okay. Pati digdi sa Bitano, tusok-tusok lane, ayos. Burukas nun yan. Good. Kung kaya o ba sa obserbasyon tatabi BP, medyo na kurukalma na, ba medyo na kurukampanti na ang publiko digdi sa syudad kan Legazpi. Maski na sa katahawan pakita kan signal number 2 darakan na bagyong si Julina. Roger, Okay. so yan tabi BP ang mga dagdag pang situationer. Hali dito sa paglibot-libot ka DCGB News. Ako po si LBB. Alright, thank you Lowen sa report. Hali dyan sa luwas. Ano tabi na, may ilag mo muna sa kwanta so Horacio Imperata. May commercial ka na natada. O sige, busa na muna kung may natada ka. Mga tugang magbabalik po an sa tuwing special broadcast ko niyang pangaldaw. Typhoon Jolina special coverage. Magbabalik po. Paglipas lang kan mga patalastas. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin para ang desisyon mo tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural
Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alright, sige. Balik kita mga tugang sa special broadcast kan DCGB. Alas 7:14 na. Apuran ko na to doon sa pag-asa. Madali lang mga tugang hata. Every 2 hours kaya igwasin nag-forecast. Aramon ta daw kung may changes na kita sa typhoon signal. Pero inutong ko muna ini na kwan. Excuse me. Si Chopol na kanto ba kaya may pinadrang mensahe kay Ibipig Glen, Barcelona. May announcement siya. Madali lang. Hanapon ko lang muna so pinadara ni Busing Glen. Ito ha. Sabi ni Chopol na kantuba, maut nga niya tabing ipaisi sa Gabos kan sa tuyang kura paroko na si Father Dave Ramoso, karib ang parish evangelization team kan Neo Catechumenal Way, na day mo natabi madadagos at saan nabanggi ang katekisi sa simbahan hulit susug sa latest DOST Pag-asa Bulletin. Padagos na nasa irarom kan Signal 2 ang Albay, ngunyan, makusog na oran asindoros dulot ni Bagyong Julina. Imbes ngunyan na banggi, ipinapagkanigo na pupuunan ini sa masunod na Martes, ika-14 kan Septembre 2021, Feast of the Exaltation of the Holy Cross, alas 6 kan banggi. Man giraray sa laog kan simbahan, mag-iringat asin magpamibi kita para sa kaligtasan kan Gabos. Okay, yan tabi ha. Ang anunsyo yan tabi ni Chopol na kantuba, pangapudan tabi sa Gabos da tabi, pero nakapost ini sa Facebook ni, madali lang nakapost tabi ini sa Facebook, mga tugang kan the Saint of Mir Saint Raphael Archangel Parish, yan ha.
Yung tabi yan, ha? Ano ba ay pagbasa mo? Mabot tabing ipay si Sagabos nan sa tungkura paroko na si Father Dave Ramoso kay Riban Paris Evangelization Team kaniyo Catechumenal Way na day muna tabi madadagos adya nabanggi ang katekisi sa simbahan huli tasusog sa latest DOST Pag-asa Bulletin padagos na nasa Erarom kan telephone signal number 2 ang albay ngunyan. Makusog ang uran asin Doros dulot ni Bagyong Julina. Imbis ngunya nabanggi, ipinapagkanigo na pupuna na ini sa masunod na Martes, ika-14 kan Setyembre 2021, Feast Day of Exaltation of the Holy Cross, alas 6 kan banggi, manggiraray sa laog kan simbahan, magiringat asin magpamibi kita para sa kaligtasan kan gabos. Arag magkakaan lang kung pagbasa dyan sa, di ba? Japol, maray na banggit tabi mo. Okay, sandali. Apodang ko daw si Milvin sa Pag-asa kung may kwa na 5 o'clock so bago Ronald ka sa bago ano di 2 hours igusin ng every 2 hours eh check natin ay sandali lang natin ha. Pag-asa igusin ng latest na forecast every 2 hours eh baluntado ko ni Guana. Pag-asa Ligaspi 7:16 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos ka mo. Hello? Hello, good evening po, Sir Henry. Good evening, Sir Melvin. May latest na po kamo so sendong forecast every 2 hours? Sir, yung kanina nga pong nabanggit ko, yung kaninang alas 5 po yung pinaka-latest. Yung pang alas 8 po, mamaya pong mamaya pa? Opo, mga 8:30 siguro po, Sir Henry. Ayo. Napataban sa apod ko, adi. Opo, sir. Okay lang po. Ayo. Sige, yo man sana. Pagod ako kaya ka mong alas 7. Mga 8:30 na lang para sigurado. Opo, every 3 hours po yung palabas po natin. Every 3 hours. So, di hapagod ako every 2 hours. Ang sunod 11, pero hindi yan kagad nilalabas. Nilalabas mo na mga 20 or 30 minutes bago magpalabas ng ano. Okay, no problem. Yep. Thank you, Tabi. Sir Melvin, salamat ha. Salamat ton. Okay po, welcome. Okay, thank you. Alright. Napatab sa punta. Every 3 hours na palaan. So, natabi na forecast mga tugang sa Pag-asa. Okay? Sabi ni Catherine Miliena, good evening ngaya po. Eva Ribangkos, ipamibi mo kami. Catherine. Mga sarapan. Napagiulok nga ako, Henry M. kan mga style mo. Iyo baga. Hoy, kumusta tabi? Alas 7:20 ng oras, mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Madali lang ta. Nilingon to sa iba nindon na mga text digdi. Kadakol pa o. Maray na banggi po. Dali lang Pakibati po sa kuyang tugang na si Nene Malin. Sa aga po, fit sa 8 kaining bulan, yaon siya sa Baskaran. Sana marami pang birthday ang mag-abot na nagbabati sa sayang tugang, Manay Lilia, kan Barangay Buenavista, Castilla Sorsogon. Mabuhay ka, Sir Henry. Okay, ito sa pa. Maray na banggi po, pakibati po sa kuyang tugang, ay pareho palan. Pagyari sa maabag ka, pareho man sana. Pareho pala. Sain mo na dangog every 2 hours. Piyod. Sarawayan din nino. Okay na sa mo. 8811. Sarawayan ka na. Igso. Huna ko nakalampas na si Julens. Natata nagkusog paan paros. At ayan tabi igso. Gari huna-huna mo sana yan. Palampas na tabi si Julina. Good evening tabi sa mga chismosa. Ay pagyayari, may pigatrabi ng barangay. Madakol ang chismosa dyan sa barangay niya. Dangog man po kami digdi sa Purok 4, Bagakay. Si Abigail, si Magala po ini. Hello? Hello? Maray na banggi po. Hello? Hello? Nag-testing kayo dito. Okay, sandali lang dito tayo sa iba pang mga text. Mandali lang Ito, good evening Tabi. Yun na nabasa ko na ini Dakulong palan. Hi kay Pauline Bertie. Ma-birthday sa aga. Salamat. Hello?
Yes, good evening. Ay na po. Ay, paharayo na po sa tuyo si Julina. Naglampas na nga ni po sa Masbate. Ano po? Bye-bye. Sarawayo nito na. Okay. Anong oras, kuya, ang programa mo? Ay, saga nga ni kita saga naman kita mabalik na 5 o'clock. Sana day kita malate sa aga. Hapon kay Beth Vargas and family. Good afternoon, good evening po databi sa mo. Okay? O dito tayo sa sarupang databing mahiwagang tanog. Sarawayon maniniman. Mahiwagang tanog tatabi sa hapon. Okay. Jesus kadakol kay ni Palan. Okay. Ay. Aha. Ano na nga ni una? Dito nagkabarasa. Rafael Alarcon. Good evening po. John Darwin Hita. Good evening po. Sabi ni John Darwin. Ano apelyido mo, Darwin? Hita. Magayunon man. Ayos man sa imong kuhan. Diyos maray na banggitabi. Ingat kita gabo sa Bicol, sa Barcelon, Botial, asin mga kabarangay ko po dyan sa barangay Mangkaw, Rapu-Rapu. Ingat kamo from barangay Paradahan, Wantan, Cavite. Salamat po. Jose Banwa, Diyos maray na banggi po. Kumusta dyan sa Albay? Ingat po kamo mga kababayan. Nagantabay kami digdi sa Tondo, Manila. Maray na banggi po dyan. Magandang gabi po ha. Mga taga Tondo, Manila. Gina Millena, banggi po sa Gabo. Sabi ni Anita Armstrong, keep safe my family and friends. Thanks DCGB for updates of Jolina. De Los Santos Ana, stay safe everyone, keep safe. John Darwin Hita. Aha, okay na to. Ay, dakulong pala ini. Ayun naman, ay, dakul akong ninabasa. Parang pagpun kayo na maubos mo sa ibang comment. Balyeras family daw, sabi ni Jan Hita. Good evening po sa Indo. Pa-shoutout po sa kay Joe Abache. Good evening, Tabi. Pabati po sa Balyeras family. Okay? Jose Dienla. Good evening po. Okay na? O sige, yan muna sa mga pwede niya itong abuton. Mga tugang ano yan. So DOH, uneo, ala ko na ha. Tawan ta mo kay update tabi kan Department of Health Bicol. Ano so, lilaw pa sa kasabago. Mga tugang na forecast tabi kan pag-akan Department of Health tungkol sa COVID. September 6. Tama, ano mo yan? 7. Tama ini. 244. Pangyari sa Maoraro. 244. Ang dagdag po na kaso, mga tugang kan COVID-19 sa Bicol, nagtotal po sa bilang na 5,441. No? Ang 244 na iyan, 42 po dyan sa Albay, Susko. Siyam sa Legazpi City, 8 sa Daraga, 6 sa Ligao City, 4 sa Piyuduran, 4 sa Pulangi, 3 sa Ginubatan, 2 sa Kamalig, 2 sa Tiwi. Tigsararo ang baka kay Libon ma nito asin Tabaco City. Camarines Norte may 5. Taglima sa Mercedes asin 2 sa Mercedes asin Paracale din saro sa Daet. Camarines Sur po 149, 50 sa Naga, 19 sa Guwa, 16 sa Calabanga, grabe ini. 16 sa Ragay, 9 sa Kabusaw, 7 sa Pasakaw. 6 sa Iriga, 5 ang Bunbon asin Pamplona, 4 sa Sipukot, 2 sa Balatan, 2 sa Pili, 3 ang Bato, Buhi, Libmanan, Lupi, Minalabak, Nabwa, San Jose, Tinambak. Masbate, may 4. 3 po sa Masbate City, saro sa Mubo. Katanduanis po, dahil kinadagdag, wara pong dagdag. Sursugon, 44. 20 sa Sursugon City. Nagugulpi ang Sursugon City. 7 sa Dunsol, 6 sa Gubat, 5 sa Bulan, 3 sa Huban, 6 ang Barcelona, Kasiguran, asin Magallanes. Ang recovery tabi 143. Yan. Ang gadan ay sus ko.
sumalangit nawa. 8 tabi ang recorded na gadan mga tugang sa Bicol. 3 sa Albay, 0 sa Masbate, 3 sa Sorsogon, 0 sa Legazpi. Nailing muna Sa nawining Albay na 3, 0 Masbate, 3 Sorsogon, 0 Legazpi City. Okay? Tapos, sa iyon. Uni po ang as of now, unit yung taloy na per province na kaso. Ang active cases po sa Albay, mga tugang 516. Camarines Norte, 508. Camsur, 1,754. Catanduanes, 151. Dakulong pala. Adi, Catanduanes. So, Masbate. Ay, sus ko ang Masbate pala. 1,332. Sorsogon, 329. Legazpi City, 132. Naga City, 605. May others po na 114. Di ko aram kung maharay ni na others na ini. Inan mga nagpositibo sa COVID na bako man po mga taga-digdi sa satuyang lugar. Tabi, susugyan sa data. Okay? So yan tabi ang latest mga tugang na bareta tungkol tabi dyan sa kaso kan COVID. Hindi po mga tugang sa Bicol region. Kaya mag-ingat po kita ha. At kadakol mga tugang kan makaskas tabi na pag-ulakit kan COVID sa palibot. Ang Delta variant po sa Pilipinas, dakulong po yan na nai-report mga tugang na nagluwas tabi sa Pilipinas. Kaya maski sumain po kita, ang suwestyon ta, permi kabi kamo na nakamask. Permi dapat kita mga tugang na nakasulog tabi kimask. No? Yun po ang pinaka-the best na gibuhon, proteksyon, mga tugang tabi kontra sa COVID-19. Si Madam Lilibet na Imperial, may pinurward sa kuya ha, madali lang tabasaon tayo na pinurward sa ko ni Madam Lilibet. Importante ini na mga baretang ini, mga tugang sa tuya tabi na palibot. Advisory ini as of 7 o'clock, hali dyan sa provincial government, mga tugang kan Albay, ay tama, iyo sa Albay Pinisipig sabi ni Dr. Cedric Casabago, mga tugang na mailuluwas tabi sinda na advisory, mga tugang lampas naman nga so bagyo. Okay? Ito. Ayan na ito sa padara sa kuya ni ito PDRRMC APSEMO Advisory number 4 tungkol tabi sa Typhoon Julina as of 7 p.m. 9 minutes ago. Yan. Pag-asa has downgraded the tropical cyclone warning signal in the province of Albay. As it weekends, ini nga habang padagos na nagluya, inaasahan ta ang pag-improve kan sa tuyang panahon sa laog nin 24 oras. Asin ini po mga tugang susog sa order, asin ang Albay PDRMC mina-orden kan mga minasunod. Previous PDRRMC Advisory 1, 2, and 3 are hereby lifted effective 12 midnight. Yan. Okay? So, order sa Advisory 1, sailing, baga, ano pa sulaman kang number 2, so number 2, ang laman kang number 2 advisory, then klase, online, face-to-face, so mga mall, sinuspender sa operasyon, opisina, both private and public offices, tabi suspendido. Yan. Itong laban kang number 2 na advisory, lifted na po gabos ito.
pati sa nakapalaman, mga tugang sa number 3, effective 12 midnight, September 7, ang gabos na mga klase, trabaho sa gobyerno asin pribadong sektor, kasabay po ang mga malls may resume its normal operation. Pwede na databi na mag-resumer ka normal na operasyon. For evacuation, localized decampment would still be spearheaded and implemented by the LGUs. Yan. So mga nag-evacuar, pina-evacuar, mga localized decampment tabi, ang maluwas tabi ki-orden ka ito sa mga LGUs na munisipyo o syudad. Tama itong sinabi ni Mayor Onghoko, mga tugang na dengo na mag-uruli, taba katabi magbaha dyan sa may pamitisan kan bulkan mayon o sa may mayong volcano mismo. Number 3, bawal mangyari ang paglayag kan mga saradit hanggang sa mga medium fishing vessels as in seacraft is still in effect until lifted. Paano kaya onis sa kwan? Previous PDRMC advisories 1, 2, and 3 are hereby lifted. Kaya, lang sa number 3, may kulatilya digdi. Tag number 1 kaya, so no sailing ini. Ano po sa number 3? Ulitong ko tabi no sailing of all small to medium fishing vessels and sea crafts is still in effect until lifted. Wala pa. Bawal muna maglayag, ha? Ulitong ko. Bawal muna maglayag ang mga maliliit. At ano nga ang medium sa Tagalog? Anong medium sa Tagalog? Small, medium, large. Ang small, maliit. Ang large, malaki. Anong medium sa Tagalog pala? Small to medium fishing vessels. Oy mga madam, wala man yung kinagdadagog na Filipino teacher. Baski ba ko Filipino? So tatao, ano po ang Tagalog kang medium? Malaking konti, maliit na konti. Kaya nga nalipasan kang gutom. Si Ago mo, Ronald, Filipino teacher. Ano si Ago mo? Filipino si Ago mo? Filipino, Ano sa Tagalog ang medium? Small, maliit. Malaki. Pinaka, iba man ito, malaki, maliit. Engineer Mer. Kaya naman, sir, napaisip mo ako. Anong Tagalog pa kang medium? Uling nga niya, sir, nga po. Arin ang basda ko na extra small or XX. Makinsert yan. Ilasay mo? Napaisip man dugo-dugo napot mo. Pag sinabi mo extra small, dadagdagan mo, kasi diit pa na small. Diit pa na small, extra small, sarong small. Extra small, nasa na YouTube yan. Sigan sa di. Extra large pa di, sigan na kula. Ay, yung ko pa, sir, maintindihan. Pag sa large, extra is large. Sabi ni Madam Jane, katamtaman. Sabi ka rin, baga, pag large, papuatan ng bado na large. Large. Sabi mong extra XL. Extra large, extra XL. Human ang ganda di. Tapos pag dinubli mong XXL, masugurado man sa large. Doble. Paano pag nagwag kang X small? Matinang analysis mo, engineer, ha? Kanan tunay. Okay. Thank you, medyo. Good evening. Magurog malamang kita. Talampas naman sa bagyo. Di ba? Pero mga tugang, di kita maliw. Bago kita magkaraturog niya na banggi, di po kita malingaw na mga G, magpasalamat sa mahal na Diyos sa pagligtas sa tuya sa bagyong ini. Sabi ni Madam Jane Barameda,
Ano po niya kan Migo? Katamtaman, medium. Hello? Hello, babe. Migo? Anong Tagalog ng kan medium? Tamang-tama, hindi masikip, hindi maluwag. Karawayan ka. Ay, ito sa'yo mo. Tamang-tama palaan. Tamang-tama. Hindi masikip, hindi maluwag. Ay, ito sa'yo mo. Amigo, bumalik naman sa bagay yung limpungal. Tama, siguro ano sa bagyo. Sarawayon ka. Sige na. Sige, bye. Mana, sarawayon ni King. Anong iling mo, King? Tabi. King. Unyanan. Sa gitna ng sa maliit. Sa gitna. Away na sa'yo mo. Sa gitna. Manaimaw man. Ano, nasa tahaw. Nasa gitna. Away na. Okay. Nagwara-wara si King. Ano ba kayari? Sandali lang Hindi man kaya na advisory man ni ano nga nito sa bigabasa ng advisory. No sailing of all small to medium fishing vessels and sea crafts. So dakula sana ang pwedeng magbiyahe. Pero so small at saka medium, di pwede. Pero napaisip talaga ako ang small saday. Ang large dakula. Ang medium size sabi ni Arvin, katamtamang laki. At tama man so nag-apod sa tuya pala. Hindi ano ito so apod sa talala. Kanso amigo tatagarado yan saka ni babes. Hindi masikip, hindi maluwang. Yan ang Bicol kaan. Katamtaman. Tagalog ba ito, Arben? Arben, Tagalog ito, Noy. Katamtamang laki. Medium. Nanong Bicol? Ang madalita ng masusog. Katamtaman na pagkadakula. Yan, okay? Sus ko ngayon, nakaarabot ang ururunta dyan sa small, medium, large na. Hello? Hello, Ben. Yes. Ang Bicol ka na, mo? Ano? Tilambon. Ora pando ko na dyan. Oy, katurugin na daw na sarawayon ka. Katurugin na. Basti dyan na. Gari, nalipasan kang gutom. Tinaunan mo, di mo puro na. Oh, hindi. Masarawayon ini na. Yun na. Bye-bye. Isus kung pangyari sa maoraro. Okay, sandali lang. Nini. No rin tabi ma-lockdown ng Albay. Grabe po baga nagpositibo. Nagabot nga ni palang 22,000 labi ang positive kay to 200 sana lockdown na ngon yan 22,000 na baga ay sa Pilipinas yan. Si Boy nag-contribute man si Boy. Ang medium da katamtaman. Pwede. Katamtaman. Yan. O pwede. Thank you, Boy. Matibay din mga analysis ni Boy. Matibay talaga pala si Boy. Kaya man si Mrs. niya, labon sa iya. Sinurtcut lang yan kang medyo malaki. Kaya tinawag na medium. Ayun na sa endo. Alas 8. Shortcut pala Ronald kan medyo malaki. Kaya sinapod medium. May tali ba na to next man iniman si 82? Ay, mano na daw kita kaini. Nang kamugtakan yang ororonin daw. Kainaman. Kainaman. Kainaman databi medium. Kainaman. Pwede.
Pwede. Ito. Ayun, ibaman ini na text na ini. Halabaon pati. Ano ini? Maray na bang gitabi. May ayuda daa. May ayuda lamang ang LGU sa mga costalis na barangay kang Castilla, lalo na ang pagkabuhay sa dagat. Sige po, tayo pa-verify ta sa agay ni ha. Pa-verify tayo yan. Hindi pa po kami matulog hanggang 12 daw po si Sir Pio, si Pio. Sige, wag mo na kayo matutulog. Pero sabi ko sa Karawa, before na magkaturog kita, regardless kung anong man tabi, anong oras ka makaturog mo niyan, just say a short prayer. Just say a short prayer. A thanksgiving prayer. A simple prayer, mga tugang, mas maray kong spontaneous prayer, ang sa tuya po na itataram bago kita magkaturog. Kung kita Katoliko, mag-sign of the cross before na maghigda sa satuyang kama. Asin po mga tugang, magpasalamat sa mahal na Diyos. Taday kita nagulpi, mga tugang kan bagyong ini. Sa tuyang kagurangnan. Pwede niya to na i-attribute mga tugang kay Birhen Maria, kung kita Katoliko, ang mga pangyaring ini. Asin siring man, di niya to kalingawan, nataonanin pasasalamat ang kaguranang tan Diyos na nasa langit. Ugma kita digdi, mga tugang ta, di kita nasentro kan bagyo. Pero sa masbate, sa mga panahon na ini, igwad ng gaduman kinagkapira na mga kababayan niya to, na naka-experience nin nawaranin atop. Nadanyos an sa endang mga harong. May posibleng nagugutom sa ngunyan, dahilan mga tugang ta, madiklom as hindi nakakatipo din pagkaon bago minabot ang bagyo. May mga tao na naghadit sa ngunyan dahil ang talainin komunikasyon sa lambang saro. Ipagpasalamat niya to ang mga sitwasyon na ini sa satuyang kagurangnan. Tangani mga tugang na kita, makaturog lamang nintuninong kumpara po duman mga tugang sa daing mga katurugan ngunyan kung sa indang harong nagaba o tinamaan kan bagyo o nadumugan sa inang higdaan ngunyan na mga panahon. Yan man sana po ang request niya to, as in request ko po sa Indo ng mga paradangog niya. Bago magturog, ano man na oras ka umaturog? Magpasalamat sa mahal na Diyos. Ipangadji ang mga tao na naghandal sa ngunyan, dahil mga tugang tasinda, naka-experience din makusog na paros, as in siring man sa mga aabuton pa, mga tugang kan paros. Okay? Na. Salamat marhay sa Diyos, taday kita pinabayaan. Salamat man po sa inyo Kuya Hen, sa padagos niya tong pagpaabot kan mga bareta. Welcome po. Kasyahan ang apod kang medium, kan mga gurang. Okay. Tamang-tama pagkadakula. Tamang-tama pagkasadit, tamang-tamang pagkasadit. Okay. Medium po, medium, ni man nasarawayan mo. Okay na, katamtaman. Okay na, nagkasunod na kita. Iba ko sa karaw, ang tagal, ang Filipino ba language baga? Mapakalman pag-adalat. Yan nga na 1 million. Ano po baga ka, ano yan? Ito, angaw o yuta. Gara something araw ka, lingaw ko nga ni. Di ba? Difficile po ang Tagalog. Lalo na, di ba? Kumpara sa ang English nga ni, medyo ko, di ba? Maransi walang grammar ta, paminsan, di ba? Pero ang Tagalog po, ang grammar kan Tagalog po, difficile man baga. Ano mga hararom na Tagalog? Okay. Igso, kung malakti ka sa aga, okay lang, normal yan. Kung maliit ka ngaya sa aga, okay lang, normal yan. Okay na? O bueno. Yes po, Monsignor Hen, gigibuhong ko po dyan bago magkaturog, ansay mo pong request. Yeah, salamat na maray po sa imo na pagdangog kan sa tuyang pangapudan.
Kuya Hen Lonceras family, nagdadangog kami sa Bagong Bayan, Daraga. Good evening po, sabi ni Bert Bacoy. Okay? O, liyon tanaw rin sa sarotang cellphone ko, sa satuyang Facebook Live kung igwa kita ki, ano yan, mga nag-comment. Medium nga ya, so duro dakula sa sibid-sibid. Ang medium letter M, Gary Maceda. Thank you, Father God in heaven, for sparing us, for sparing Albay again. In Jesus' name, Amen. Sabi yan ni King. Yes, di ba? Basta when we pray, mga tugang, and pangadji, idiretso ta sa kagurangnan na si Jesus. Bagan sabi na naman si Nero Chris, diman sa programa niya to, nalakaw, maghiras. Okay, 15, bago magabot ang alas 8 nin Banggi sa DCGB. Good evening po, Mr. Maceda. Anong oras ka po naman sa agama programa? Tadya naman ka, na-late ka na naman, ilason mo naman, nagprograma ka ngunya naman. Pidagitan ako kayo nila. Di po, mata po ako sa aga talaga. Sa may agihan hali pinarik, pasiring kiwalo. Grabe ang basura sa gilid tinampo. Ginibong basurahan, mga tawo wara disiplina. Is. Sa aga boy. Yes, sabi BP. Sa aga daw, pag ikot nindong alas 5, agihon nindo ini sa may kiwalo, ta i-reporta daw ini kon, di ba? Baka mananggat, itinambak sa basura ngunyan, tamili may bagyo. Aram mo itong kibalo, nabigtik sa kuya? Yes, sabi BP. Agihan da hali pinarik pasiring sa kiwalo. Okay po, copy po. Sige. Nagkaon na ka mo, boy? So, yung piginot ni Tabi BP. Ha? Ang piginot ni ta, pampalakas. Iyo. Ganyan mamundong ka, ha? Sa maliputan sa digi sa luwas. Oo. Iniwal ka? Nangangagat. Iniwal ka? Pwede pa uli ka na? Ay man po, nagparam kaya ako. Okay, sige. Thank you, boy. Okay. Ito. Maray na banggi po, nagmamati kami digi sa Pulot, Taisan. Good afternoon. Maray na banggi po. Sa Upper Bunga Baka kay Albay, nagdadangog kami ngunyan. Naraot kaya TV me, kaya DCGB kami. Si Faye Aconya, ay suskoman si Faye. Tamili naraot sa TV mo, DCGB ka. Sa bagay, tama man ang ginibo mo nag-DCGB ka. Kumpara ko nang naraot sa TV mo, dahil ka nag-DCGB. Okay? O bueno. Thank you, Tabi, Madam Faye. Faye Aconya. Anyway, thank you so much. Pero maski po may raiso TV mo, DCGB ka permi. Yo. Di ba ka, magdangog ka Tabi 5 to 7, tapos paingalo ka, tapos 7:30 to 9. Yo, paingalo ka naman, tapos bumalik ka naman na 3 to 4 magdangog. Okay? Karat nga kanugali ka ni. Okay na, ito. Lilipotor nga si Tokayo mong Henry, iyon nga ni, si Boy. Nagkukuhan man nagpaiwatig si Boy, nagpadangog. Okay, ito, may upload kita. Hello, good evening. Hello. May nabanggit tabi mo, Ay, senyor. may nabanggit tabi. Migo. Wala ko itong senyor ng gali mo. Nata. Ang piga-promote mo sa langin, flat mo, suutahin mo. Kaya kuminsan si Pio, nagumuto-muto sa imo. Na, yeah, nagpagano'n ko si Madam Fe, tabaga kung malingaw. Hindi. Kaya hindi magmuto-muto ang kaibang mo dyan. I-promote mo man. Basta saga pag nailing taka, yan sa may Albay Bakery, baka lang takang ibo, sa 20 pesos iyo. Ay, sus ko. Makumisa to. 20 pesos na ibo sa imo sa aga pag nailing taka. Diyan kay Tiya, taraman mo, kumuha ka ng sa 20 pesos, bayadan ko na sa kay Tiya, yo. Ikso.
Malibre ka masaya. Pagkapida, so. Tungawan. Karat ka no gali. Sige na, din ang bagyo. O, sige na. Bye-bye. Bye-bye. Si Igso na Buboy Bitangkor. Yan. Magkukonsilo kita mga tugang. Paano kayo ni? Lampas naman sa Bagyo. Pero hanggang po kaming alas 12 ang broadcast ng yan. Pagkatapos kaya ni Makaon lamang kami ki maluto digdi. Buda sardinas. So, naginisang sardinas na bunjing. Ano, yun na ladi. Masira mo yan. Dakul-dakulon sa sabaw. Ginisang sardinas sa upo. Yung ginibon ni bunjing yan eh. Yung pangudtuan mi digdi. Okay, pag 8 o'clock, mga tugang dagugumpo nindo ang veterano kan DCGB. Veteran broadcaster, mga tugang of DCGB. Inuton pa ini sa muya, kasi Ronald, si News Director Edwin Peralta. Hanggang po siyang alas 10. Siya po mga tugang ang saro sa mga veteran broadcaster kan DCGB. Hello? Hello, Sir Andre. Yes. Wala na pati anak paros. Ano po? Ano po ito? Ano po ang sabi mo? Ano po? Sabi ko pala sa'yo mo kaso pag-asa po ito kaapo dan kung ano yung sumagi ungra na. Oo. Ihingi ko kayo sa kanilsan. Isus ko man. Maistorya pa. Tawag ay mo kasubago. Maistorya pa kang gidida ka pera kang salida kan maghapon. Siyempre, tatakot mga ako. Ang marautong kang kundi ka nagsuro salida. Ko. Yun man eh. Nagsalida ka. Siyempre, panuman. Nagari marautong kundi ka nagsalida. Maghapon na, maamanggi na. Magkasaligid ako na. Dilan ako talaga. Wala. Di ka magpara-arat manay. Di magpara. Imbis na magpara-non reviews ka, maghiro kan mga dapat nagibuhon sa kaligtasan niya to asin dagdaganin pa nga G. Siyempre. Doon ba kayo man sana? Magpreparar mga G. Opo, nga, di ba? Di ba para ihi-ihi? Tadelikado yan. Dahil ko nga, mukag ako na ninirmos. Nag-ihi talaga. Ano para ihi? May kwan yan? May busiaw? Ito gani talaga po. Sabi, dahil magap na ganito. Iyo po. Dahil yung namatay ko sa ito sa isang tao. Maistorya pa. Dahil ko kurumbahan. Diyos, nagmamarairap na sa ihi ko. Muna. Maistorya pa sa radyo pati maistorya. Magmaka na ngunyan. Magmaka na ngunyan pa. Uy, Manay. Pero araw kayo ni Manay. Bago kita magkuhan. Bago magkaturog ha, mga G, magpasalamat sa mahal na Diyos. Iyo? Yeah, Pemina. Sabi ko nga, salamat kilo, sabay maligno. Pero mahapos lang yun. Iyo, pero marami kita nga mati, anak paros, mag-aga. Pero habang kayo sa kwarto mo, silensyo ang kwarto sa palibot, mga G. Iyo, bago magkaturog ha. Thanksgiving prayer. Opo. Sabi ko nga, Buda. Ang radyo ko nag-huring-huring naman. Buda, sabay mo po sa pangadya. Hindi ka magpa-ihi-ihi. Yeah. Dahil na, kasi nga po kapapot kayo nagmamati mag-agang. Okay. Opo. Okay. O, salamat po. Dahil mo na ako namin, Ben. Subusis ko tabi. Si Sene. Si Manayson. Isus ko si Manayson. Manayson pag ang gibo-gibo niya. Sarama yun ini na. May istorya pag ang gibo-gibo niya sa radyo. Relax lang. Iyo po. Di basta ha. Okay, ingat Manayson. Sige. Okay, bye-bye. Gabos dyan. Announcer, reporter. Opo. Salamat. Ingat ha. Okay, thank you. Si Manayson, may istorya pa kang gibugiban. O bueno, mga tugang tabi, hanggang kaming alas 12 ngunyan, maski wala na po sa Bagyo, maalalay kami sa Endota. Si Kwan Baga, mga 8:30 da so bagong forecast kan Pag-asa. Buda, ulitong ko lang ha, as of 12 midnight,
Effective man ito tabi na advisory number 4. Gusto sabihin tabi sa aga, mga tugang, base sa advisory number 4 na ini, balik kita kamo sa trabaho. Ta kami maski holiday, maski po may trabaho po kami digdi sa radyo, sa media. Pero tabi, sa mga iba dyan, balik na po kita sa trabaho sa aga. Public and private offices. Mga malls, balik na po yan, mga tugang sa operasyon sa aga. Balik trabaho kita sa aga. So mga may klase, balik po kita sa online classes sa aga. Kaya lang siyempre, araw sa Masbate, sa Masbate, dahil kuryente, sana dahil nagulpisinda kang, mga linya kang kuryente, dahil na kinadamage, na ma-assess iyan, dito lo siya ibabalikan, ano nga na Masbate? Masbate Electric Cooperative, ta ma-assess, baga kay gwapo ki-assessment, mga tugang sa damage kan bagyo, ang mga linyang yan, hirlingon yan, dahil pwede balik ang kuryente, taba ka may naputol dyan, tuminama sa tinampo, may na-damage, may na-apektadong tao. Pero sa mga day man po ki masyadong damage, so mga estudyante, maganda na kamo sa aga, resume na po ang klase, online classes or face-to-face. May face-to-face baga kita sa mga medical schools, baga ki bilang lang na face-to-face. Kaya lang, so paglayag sa kadagatan, ulitong ko lang bawal pa po, dahil pa-lifted ito. So saradit, hanggang sa katamtaman, nakarakulaanin bangka. Small and medium sizes nin bangka. Dahil pa po pwede magbiyahe. So mga darakula sana. Yuman sana po ito, ang dapat na mantinido susog po sa advisory. All the rest, tabi, na binawal, mga tugang, lifted na po yan. Apera sana, sa mga sakayan na saradit, na pandagat, as in medium size, says, dahil po pwede ka mo maglayag pa, dahil pa tabi lifted ang order kaan. Pagkikumusta po sa magurang ko sa Barangay 8, Burabon Store, ingat kamo. Dahil magparahiro, tabaka madalinas kamo dyan, sabi ni Joanne. Yan. Burabon Store, nining Burabon Store sa Barangay 8. Taga Barangay 8 baga po ako, Ma'am Joanne. Diyan sa Barangay 8 po, Burabon Store, dahil na magparahiro, tabaka madalinas kamo dyan. May lawag po sa aga sa daraga. Ay, iguan na po, ito pong order kang gobernador, province-wide po ito. Province-wide po ito. Kuya Hen, si Lola Goy Bayoneto kan Barangay 14 nagdadangog po sa imo, maski bungog na. Ay, sus ko. Baysan, pakusog-kusog ka lang ang radyo. Okay? Ay, Kuya Hen, permi kami nagdadangog permi sa mga nagbabareta kang Pag-asa. Okay, thank you po, sabi ni Fe Aconya. Okay? O bueno. O baka may nawalat kitang day mabasa, tamaparam na kita. Ay, sus ko, drain sa baterya ko. Ay, guwapa. Okay na? O bueno. Thank you po sa mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live. Hindi po sa DCGB, ang unyan tabing aldaw. And mabalik po ako sa aga, alas 5 din aga. 5 to 7, kita sa aga sa Morning Hirit. Wada tabi pagka mga 7:30 to 9 sa programa pong Anapot. Tapos alas 3 hanggang alas 4 sa programang Pinkyon mo. Thank you, mga tugang. Thank you, Lord. Tabi sa sitwasyon tango niyan sa tuyang kapalibutan. Basta po bago magkaturong taon-taon, magpangadji po kita. Maghagad nin, magtaonin pasasalamat sa satuyang sitwasyon tango niyan. Okay? Masunod na po si News Director Edwin Peralta, the veteran broadcaster of DCGB. Siya po, mga tugang, ang masunod hanggang alas 10, 8 to 10 p.m. Pag alas 10 hanggang alas 12, si Pio Fernandez po. Sign off, mga tugang sa DCGB. Salamat sa sinong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Henry M. Henry Maceda po. Pugi. Lagi. Horacio Imperata
laban sa mga bagyo at iba pang mga kalamidad.